Og velkomin aftur í föstudagsþáttinn. Til mín komin Anna Guðný Guðmundsdóttir. Hún einn af skipuleggjendum Ana Hraðalsins sem framfer núna helgina og bara ja og lengri. Segðu okkur aðeins, velkomin. Takk fyrir kærlega og takk fyrir að bjóða mér að koma. Já, ég einn af skipuleggjendum Ana Hraðalsins og hérna starfsmaður nýsköpunarmiðstöðvar jafnframt. Mm-hmm. Ana helgin sem að margir þekkja er nú orðið 10 ára gamalt fyrirbæri. Já, okay. Og þetta þessi hraðall rauninni byggður á þeim grunni sem mm. Ana helgin, eins og það hét, byggður á. Mm. Við ákváðum að gefa frumkvöðlunum sem koma til okkar með hugmyndir aðeins lengri tíma til þess að vinna með þær. Þannig að í dag erum við ekki að tala með hugmyndu samkeppni eins og var, heldur meira samkeppni góða viðskipta hugmynd. Ja, ja. Og það sem að fólk græðir raun á því að taka þátt að það fær þessa fræðslu og leiðisögn í leiðinni og meðan að það að hafa tækifæri til þess að kortleggja viðskiptatækifæri sitt. Mm. Þannig að það getur farið miklu dýpra heldur en yfir eina helgi eins og verið hefur. Já. Farið miklu dýpra og komist lengra kannski með hugmyndina. Og fær þá í leiðinni vonandi meiri snertingu við þessa ráðgjafa og mentora sem að taka þátt í verkefninu og við erum komin 40 nöfn af fólki í bænum sem tilbúið til að leggja okkur lið og það eru sérfræðingar ýmsum sviðum, sérfræðingar á sviði markaðsmála, sviði ferðaþjónustu og bara fjármögnunar og fjárhagsáætlana gerðar og allt þetta lykil fólk sem þarf að leita til þegar maður að fara að koma frá koppi. Þetta lykil fólk og fólk sem hefur reynslu af því að fara í gegnum fyrirtækjarekstur. Það oftar en ekki það sem að hérna, skipti sköpum fyrir fólk sem ákveður að fara í rekstur. Það að hérna, vera pínlítið búin að sjá endan fyrirfram. Að hérna, þurfi ekki endilega rekast á allar lokuðu hurðarnar og veggina sem kannski óhjákvæmilegt í einhverjum tilvikum að rekast á en allavega að vita af þeim þá áður. Og getur þú lýst hvernig þetta í laginu núna þá? Þessi það? Já, við ætlum að byrja á atvinn og nýsköpuna degi sem að verður á laugardaginn og þar erum við með dagskrá frá 10 morguninn og fram að hádegi. Og það ætla að koma til okkar frábærlega flottir fyrirlesarar. Einn af þeim til dæmis Gauti Reynisson sem er og var frumkvöðull ársins 2017 valinn af Viðskiptablaðinu. Hann hérna með fyrirtæki sem heitir Mint Solutions og hann einn af þessum mönnum sem ákvað að koma aftur heim þó sem hann sé með rekstur út allan heim. Og það verður afar áhugavert held ég og skemmtilt fyrir okkur að fá að heyra í honum og líka hvernig það hægt að reka fyrirtæki hérna út í heimi og búa hér á okkar litla stóra Akureyri. Og eins fáum við líka fyrirlestur frá Kristrún Lind Birgisdóttur sem líka koma aftur heim til Akureyrar. Og með fyrirtæki í rekstri og hennar markaður heldur ekki hér, heldur hún líka svona í fjárvinnslu. Og já, ýmsir fleiri sem ætla að vera með okkur. Þetta dagskráin á laugardagsmorninum. Laugardagsmorninum. Svo þeir sem eru svo að hugsa sér að vera á hraðlinum, þeir halda áfram. Já, eftir hádegið ætlum við að skipta þeim sem vilja halda áfram upp í tvennt. Annars vegar þeir sem eru nú þegar komnir með viðskipta hugmynd í kollinn og tilbúnir til þess að fara af stað. Þeir fá bara aðstoð við að starta. Og aðstoð við að kortleggja hugmyndina sína í upphafi og kannski að sjá þessi andlit sem að verða þarna til ráðgjafar og mynda tengslin. Þeir sem að hafa áhuga því að vera með okkur er ekki með neina hugmynd. Þeir eru líka velkomnir. Þeir eru líka velkomnir, þeim eru ekki útist. Þeir hérna, fari aðeins annars konar vinnu á meðan þessu stendur. Þeir fara meira í svona hugmyndasmiðjur þar sem að við ætlum að velta upp ýmsum vandamálum og hugsanlegum lausnum á því hvernig gott að finna hugmynd að viðskiptatækifæri ef okkur langar að starfa sem frumkvöðlar. Hvaða ráð getur þú gefið svoleiðis? Þetta eitthvað í hug svona sem þú getur? Já, sko, auðvitað eitt af þessum ráðum að horfa á hvaða lausnir í búið í dag og hvernig hægt að betrum bæta þar. Hvaða vandamálum stend ég frammi fyrir mínu daglega lífi, ég eða vini mínir eða mitt nánasta og eru til lausnir á því. Og hvernig get ég hugsanlega gert það þjónustu eða vöru sem er nú þegar til sölu eða þarna úti aðgengilegri eða á einhvern hátt betri en
það sem nú í boði. Af því að við erum auðvitað sjaldnast að finna upp einhverra glænýja, eitthvað glænýtt. Nei, ekki að finna upp hjólið. Nei, en það þetta ekki þannig hraða, alltaf fólk þurfi endilega að koma til okkar með svo ofboðslega nýstárlegar hugmyndir, við erum líka bara að horfa á atvinnuþróun. Já. Þannig að ef þau langar til þess að stopna hárgreiðslustofu, þá ertu fullkomlega velkomin að taka þátt í ræðlinum. Já, já, einmitt. Og það svolítið kannski þetta frumkvöðla heiti hefur kannski stundum verið að böglast fyrir fólki eða hvað. Heldur að fólk óttist það að vera frumkvöðla, að það þýði eitthvað sérstakt? Já, ég hugsa það. Ég hugsa að stór hluti þeirra frumkvöðla sem til í heiminum í dag skilgreinir sig einmitt ekki sem frumkvöðla. Nei, nei. Og ef maður horfir bara á hver lögformulega skýringin á orðinu frumkvöðli þá það sá sem starfar fyrir ein reikning. Já, ok, það bara þannig. Það bara svoleiðis. Þannig að það ansi margir sem að borga sér laun já. Og eru þar að lendi frumkvöðla. Já, já, þetta aldrei fréttir. En þeir komið með hvað það 40 nöfn á blað? Nei, hvað margir búin að skrá sig? Hvað margir búin að skrá sig á hraðalinn? Nú þegar eru 22 hugmyndar komnar inn í skráningu. Já, já. Það opið fyrir skráningu alveg fram yfir næstu helgi. Mm-hmm. Þannig að þú þarft ekki að vera búin að skrá þig áður en þú mætir. Þú getur líka bara komið og kanna aðeins landslagið, sé hvernig þetta leggst í þig og hérna og tekið það ákvörðun hvort þú vilt vera með. Já, okay, okay, okay. Þú getur mætt á laugardaginn og svona já, þreifað á þessu, sé hvort þetta sé eitthvað fyrir þig. Já, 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 það sniðugt. Já. Við Akureyringar erum nú þekktir fyrir það að vera svolítið nærgætnir að vilja svona aðeins horfa á úr fjarlægð áður en við tökum kannski stökki. Þannig að það getur verið ágætt fyrir þann hóp en auðvitað erum við líka að horfa allt norðausturland og hérna við bjóðum alla velkomna sem að vilja koma og nýta hraðalinn. Getið tekið endalaust á móti, eitthvað svona þak? Það ekki þak, við getum tekið endalaust á móti. Það frábært. Já. Við bara fáum stærri sali og útvíkkum þjónustuna og fáum fleiri ráðgjafa ef þess þarf. Og svo þetta svona lotur eða námskeið eða hvað dreifist þetta við langan tíma? Hraðallinn sjálfur, hann sem sagt byrjar 23. september með fyrstu vinnusmiðjunni og það 6 vegna tímabil sem hann stendur yfir. Við gerum ráðferði að vera í 5 skipti með formlegan hitting. Já. Þar sem að fer fram fræðsla og svona undibúin innlögn á ákveðinu efni. Já. Þetta ekki 6 vikur alveg... Fullar. Nei, einu sinni í viku. Já, þetta bara svona, fólk getur gert alls konar annað með þessu. Já, algjörlega. Og við stillum fræðlinni þannig upp að þessi námskeið og fræðsla fer fram utan hefðbundis vinnutíma. Já, já. Þannig að þegar auðvitað eru fjölmargir að vinna með hugmyndir en eru í launuðu starfi annað staðar. Og þetta upp í háskólanum og Akureyri eða þetta víðar? Nei, nú ætlum við að vera með hérna hraðalinn í frumkvöðlasetrinu okkar hérna á Akureyri. Verksmiðunni. Í verksmiðunni. Mm-hmm. Og bæði fer fram dagskráin þar á laugardaginn og öll hérna fræðsla á hraðlinum fer fram þar líka. Við viljum endilega nýta þetta fallega setur sem við eigum hérna og reyna að fá fólk líka bara inn til þess að sjá hvað þar í boði og hérna geysilega fín aðstaða þar sem er vannýtt í rauninni. Þegar þessum hraðli líkur eftir 6 vikur þá. Já. Hvað gerist þá? Já, þá í lokin þá hefur fólk tækifæri til þess að senda inn tillögurnar sínar inn í þessa keppni og tillögurnar geta verið í formi hefðbundinnar viðskipta áætlanar, það geta verið í formi vídeos, geta verið í formi einhverja PowerPoint kynningar eða í öðru formi sem að þér kann að henta betur. En það svona ákveðnar upplýsingar sem að við samt sem áður viljum fá. Já. Við viljum sjá vísi að fjárhagsáætlun. Mm-hmm. Við viljum sjá vísi að markaðsáætlun. Mm-hmm. Við viljum svona sjá það að þú hafir raunverulega kortlagt þessa viðskiptahugmynd. Mm-hmm. Og út frá því eru þetta dæmt svo gæði hugmynda og verðlauna í framhaldi af því. Mm-hmm. Og verðlaunin eru ekkit hói? Nei, svo sannlega ekki. Við eigum í kringum 3 milljónir til þess að deila út. Við erum búin að segja að fyrstu verðlaun muni vera 1 milljón. Mm-hmm. Við höfum gjarnan verðlauna önnur verkefni sem okkur þykja þess verð. Mm-hmm. Svona hvatninga verðlaun til þess að halda áfram, jafnvel í þróunarvinnunni sinni. Eins er eimur með sérstök verðlaun og undir alveg frábærlega skemmtilega heiti Viltu sigra eiminn. Mm-hmm. Og þau eru líka með fallegan... listmun sem að verður veittur við þetta tækifæri og hérna heitir Eimurinn. Já, getur líst honum eitthvað? Ég vil nú kannski ekki... Er þetta abstrakt? Ég vil ekki taka af þeim heiðurinn að kynna hugmyndina en hann er hannaður af henni Sigrúnu Björgu sem að er
grafískur hönnuður hjá Agndofa, hönnunarhúsi. Og afskaplega fallegt. Ég búin að sjá myndir af skulum láta greitna. Bara þetta bara spenna, þetta er spennandi sem var, já. Já, já, og svo fer fólk bara af stað kannski. Vonandi. Af stað með hugmyndina sína. Vonandi. Hafið einhverja tölur yfir það? Nú þetta búið í 10 ár, segirðu. Já. Hefur með einhverja svona statistík yfir það hvað varð fólki sem var á hraðalinum, sem var á annahelginni? Gerðu það eitthvað með þetta? Nei, við eigum ekki tölur það því miður. En auðvitað sjáum við þetta fólk í viðskiptalífinu í dag sem hefur tekið þátt. En kannski það hvernig hugmynd, hvernig anna helgin var byggð upp þá þetta svona hugmyndasamkeppni. Hversu frábæra hugmynd getur þú fengið en ekki endilega hvernig ætlar útfarna, hvernig ætlar að gera eitthvað meira úr henni. Einn af sigurvegurunum í fyrra var þú sjálf með hælir. Fékkst önnur verðlaun þar og þitt verkefni komið á koppinn og orðið til. Aldeilis, búin á hún. Já. En sú sem að vann fyrstu verðlaunin þá, hún var með alveg sturlaða hugmynd. Þetta voru nærbuxur fyrir konur bara í fjallgöngum. Já, pípant, hétta hjá henni. Veistu eitthvað hvað varð það? Það verkefni skilst mér ennþá á teikniborðinu og í þróunarvinnu með Össur. Já. Af því þarna mikilsvert að fá efni sem ekki truflar og hérna. Já. En það var vissulega skemmtileg hugmynd, mjög skemmtileg hugmynd. Herði, þetta aldeilis magnað. Eigum að hvetja fólk til að mæta á laugardaginn og kíkja og jafnvel skrá sig í framhaldinu eða eitthvað smá spennt? Algjörlega. Bara allir að koma og sérstaklega milli 10 og 12 þegar þetta frábæra frumkvöðla fólk okkar Akureyringa af lögð mikla áherslu á það. Allir sem að væru að koma og flytja okkur erindi væru hér og að vinna að sínum verkefnum hér og það algjörlega þess virði að koma og sjá. Kærar þakki fyrir komuna Anna Guðný og bara gangi ykkur vel með Anna Hraðalinn og allt ykkar starf. Takk fyrir kærlega.